Ndeto ya Kieha gikorwo igitukinyira kwa ndagika ino ni ati muhiki uyu uria ukurikanite ta Sheila wa Gesha ni oragitwo na njira ya guthecangwo na kahiu guikwirwo ni muthuri wake Jack Bambo utabanitie ngero iyo thutha wa gwikuira Sheila ni akoretwo akiuma Njaa wa Kihiko. Ni ndeto iri na kieha muno. Kenya mwena wa comment section makorwo makiandika ena Susan Thua koga mundu anogio ni mundu oyumagagia thayo ti kuma Njaa wa Kihiko uherie mundu uri ungi. Ena Vanessa Jambia koga tikaba angira muingatire ma gukira kumunuhira arume aya angi. Ena Nyambura Kimani koga ungira tiganire nake handu ha kumuraga ainukire andu ao so single forever. Ena John Kimani akauga riu araumagia kinja tikaba angira hingire murango aikare o thiini. Guko ni kwa mwangu wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.